日本ライン今渡り、蟹川、西蟹、犬山、港南、岩倉、我が家、金山の順に止まります。座席は指定です。後ろから1号車、2号車の順で、一番前が4号車です。ミューチケットの指定番号をお確かめの上、ご利用ください。次は日本ライン今渡りに止まります。Thank you for using the Meitetsu train. This is the Miu Sky bound for Central Japan International Airport. We will be stopping at Nihon Line Imawatari, Kanigawa, Nishikani, Inuyama, Konan, Iwakura, Nagoya, and Kanayama. This train requires a reservation ticket. The next stop is Nihon Line Imawatari. 電車が側面し、ミュースカイチーム国際空港行きです。ご利用には乗車券のほか特別料金ミューチケットが必要です。単通乗務員運転士や車掌勝負です。途中新幹前までご案内いたします。
後、次は港南に停まります。We will soon make a brief stop at Inuyama. Passengers changing to the Kakamigahara line and the Komaki line, please transfer at this station. The stop after Inuyama will be Konan.